Google AdSense hei speed post khou kaniw rui tiiloumei hei 2 to 4 weeks hei laa puni e na sa e. Kumna khou gangmei hei 2 months and 10 days. AdSense tuang letter hei pin number hei tii gang tuang the. Kumna thei nei tuang zauc thei aniu khang address, this is my address. Tuang address hei nai the, kumna kalung zauc kani the tha. Aniu khang pin numbers tei phang puni the. Okay, this is really beautiful. Mi hei pin numbers the, kumna tuang Google AdSense, your Google AdSense personal identification number, pin. Kumna 622257 mi hei tuang pin the. How step 1, 2 nsei tiilou e mi hei Google AdSense tuang YouTube team ruina kumna aniu channel monetize swmei ganv khou payment laa nuh khang tei tii guang tuang the. Kumna mi hei location kathei layna gangnianmei tu nai the, gangzaymei tu nai the. Kumna 2 months and 10 days mi hei speed post khou rui laa tow tuang the. Thank you so much, YouTube team, for this pin number. Thank you.